الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, wala Allahu Taala tiga, nan jalla Nabi kamma, aro Nabi karinko da sahabanu. Aro ho ga toka killenga, na daga ro mal qiyaman kotanga, wallahu tabaraka wa taala ɲagana. Allah wala ka hukun ko musiri killunga. Ewa, ken ga na dangi, o ga no raqallo wala halqa be dilenki, wallahu tabaraka taala ɲagana. Allah ga no nenen cabatini ta koni moxo sirenga. O ga na kebe ga koni, wallahu tabaraka wa taala ɲagana. Allah ga na famenda golle nonu raxaro silaminu nangani. Wala halqa be go maxa lenki kenne الأخطاء التي يقع فيها بعض المصلين. Yo, hutundo benu, awa, sallano gonu ga walle kun putundo noxondi. Yo, na mono luhundi banganu kuɲa kamma. Yo, wa sogoto moxon be, awa, hutunden ken xoni gabe gabe ɲana sallana maxa. Yaxa keta, awa, o ga na wutu honno honne, yo, sere be ga na haqilen toxo di su Allah dungen kamma. Yo, mangari higabe famu. Yo, hon po hana ngani kebo ga jongani kebe. Yo, kenniya, soro benu ga lelene dagana miside nga, aro ku benu ga dagana miside nga hane. Yo, sikkanta di sariya nda koyi nanti o njo dagana miside nga. Yo, balli fasangun ta kun gabe ɲalli miside daganandi. Awa, i gabo gabo ɲeni. Daga hane keni duran fasangun ta ko, yanga ke mbarajen kitana. Awa, an ga na ta ko sappa hanan kaga gani duran mbarajen nga ken kitana. Awa, an ga terengandi kebe ga ɲana, salle ke, o do salle ke, salle ke xille na sikken naxa. Ken ga ni duran fasangun ta ko wayi. Awa, sere be ga kan ga na lato miside nga, a ga ni duran fasangun ta ko wayi. Yo, ke yani lasili nga, an nan daga hane, an na kitanna taxu a rakkanan ke nga. Yo, xa wara gani silamini gono xa xusa daga noxo lemen taxu keta. Awa, hara gana ɲi, i xa gana sugule watanu benu, wo i ga lele. Yo, ya ɲini sappa kananga ke haka. Yo, i gonu kun caga keta, i na xusa daga tapi mboyi sappa kanange nga, awa, ken tapi ntaxa gillino. Awa, ken balasi ken bay xusina walli kunda ga gardini kaniya. Aywa, i gana ri hane wo, i lele wo, i place ɲeni, ndar te nerga sigino ngoni. Yo, kene erreur xore ay. Awa, gello gana tinna lele ni, a gana erreur go ay. Yo, xa ken erreur jonginten ta ti sallenga, o tina ken gana erreur be kenniya. Awa, silamin na maxa wancu, awa, dina ngollu ɲangendi. Maxa ɲan ke nga halliya, bala na yugonu ɲeya. An na ɲini a ɲana sere lagare nga na lo misidendi, inde ba ga ɲana sere hana nga na mbugu. Ba nga tu ke, ken param para heti. Yo xa, an ka gana ɲa nga ganini nan tan na li hane, yo kota be gana ɲi, gana ɲi lele gana an ka kita. An ka maxa ti kubenu ga argana hane nanti sigira ken na non kuma kun kay. An gen tapinna boy, o be ganna sere go killi findi, ken na no koy go gardi. A na tapi mboyi di, soro sikki ma soro naxati be taxore nanti awa karsanu taxoranu ɲeni. Yo, ken hutundi a ga sallanu maxa. Bal, awa ɲana toɲangunde ɲimme. Yo, hibe gani sappa kananke, silamin co an bana di. Wala, silamin co an bana di. Yo, a hungumaxun na kebe gari ti i mey. Sere ɲimme gari ti tanun pilli ya ga daga sigino, a hungumaxun na ke ɲa dangani. Yo, xa na ɲi sere yugo an daga, aba, an ga na kiɲanna hora ginangani. Aba, ke lanta a hungumaxun sere su dangani de. Yo, Cheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ke ɲimme da koni. Nan to gana tapinu ngari, i boyinto nga misire noxondi. To ni susu girindi bakka noxoni, i bugu bakka noxoni, na ge wara noxutana. Voilà. Parce que a ti ke, ke ni munkar ɲi, ti ke jatene taghyirul munkar ɲi. Voilà, taghyirul munkar. Yo, a ga na sere be ga sada kundu, bo, an ke lo misire noxo ɲa di, aba haju bucine go ke ɲanga, aba an cali jubu, nan ga da sali jubu, tan ga da juwe gendi, kundi meno xabaranu. An ga na sa gerini, sare an da wa gemme, an nan caga ka tan noxu ke, hara ga na ɲanga sere nga taxu na gemma na kaman girindi. A ga ma gira hajana to ɲangundana nga. Yo, o na duwa salle nga na dugu te yin palle, an ken daga nan kaɲeri, an daga nan golli raɲe. Yo, ken na ɲata, an ken da ken tapin taxa gilli. Yo, digamen na ken noxu kama, ken erreur xore ay. A ga nta xa wara dabari. Yo, hibe gana karonu miya he o ganni, yo, sasa ra ɲini xoni ya lampu. Yo, xa ganni, awa, ɲi xirisumanu gono xa ŋa lay xana. I kun ta tapi boyini de. I kungu kane taxura ke ho palasin tuwinte ɲini. Awa, sere be nda haririya, aha, ba karasa palasini ke. Ba karasa palasini ke. Yo, ku ɲogono xalle la ɲana xara mbala kunga. Yo, xa hinu ngana ya gana fami, a wajibinte na alimame ɲa kamma. Alimame ɲa kamma, a gana ku gure gana ku bangandi, aba sallanu nangani. Yo, o gana giri kenga wonda gata erreur hillandinga. Yo, kenni alimami ndugunden do alimami ndugunden balaxu. Yo, o ya ŋalla, an gana ro misidundu sasa kundu, leri ngana kiɲi, gana to salini 1 heure pile ɲayi. Ken 1 heure pile ngana kiɲa, an gama alimami ŋari. La ilaha illallah. Giri ciri mbaxunde do he, aba lerin kiɲe de, a gama ke jate laga. Ha? Igonun kuɲi me gana ro tanni, i ti paraxono misiro te, i ni menti rana mantoron pola hay. I gara gani hari leri ki ga toxo, sali siginde ga toxo 2 minutes ay. Inda na hilene de, inda taxunu de, i xusa daga na sigi sapa ke ari geta, i yaxa ke, i na mantoron pay, i da limamin pay, i na mantoron pay, i da limamin pay. I wono xa golle ni ke ay. Ha? Aba alimami ngari retard nga hari 5 minutes a sabarun ti maxa. He, xoron calli sa waxati ke, o na mani taxunu. Alimami ngori xoron calli, xoron calli. Bo silama kono kenta gemme. Kenta gemme agnu. Alimami imamu ratibi a duguniya. Saba ko kuku na ko gara dugunde ɲimbe, dugunde ɲimbe ta kembo, o gollungu ni kata alimami nga. An ka gana ɲiga iti alimami mpakke ɲeni. Fo na daga me ke teren ga agnu. A wure heti nan titi, alimami ngana ɲa gari ya na gamari ga kace to daga no. Sariya ɲimi mi anda alimama ko ke dugu, alimama ko ke ɲa alimami ɲimi hakenga. A gana ya ga hadari yendi. O maxa salli tanke a gamariya. Har gana lele wona dukuwa. Wala ora wa dukuti wuce, wuce be. Abo ga tunu nanti bo hakilen koni di aba ke wuce kinga kiye gana ɲogo mangari kencu antayre, antayre obe hiya, hiya na kita. Yo kumpa ya wuta gana ndo minute nu karagi, a gana gabo minute nu tamime. Kiyan kaba. Yo ko ku ga ɲana moxo be alimamin ke. Alimamin ke gana ya galle tanni. Aba an gana sere me, aba ite ko salen cigindi, xara salen cigindi. Yo, ken biren ŋa, soro be nu ga ke dabarini kundu, sare ndi ken ta xaba. Yo, alimaminu nan xaba, i na ku bangani soro nan gani nanti, ewa, alimamin pakke ɲeni a nan dugi. Yo, wala ɲagara lagano gini sawabay. Yo, ken gana girno xadi, erreur be tana, erreur be tana gano xadi, ken gani sappantilinŋoni balaxu. Sappantilinŋoni balaxu. Yo, a xa gani erreur xoore ay. Sallanu i gonu gana ro misira noxondi. Ewa. A waxati wanga defo ɲini alimami ɲimme, waxati wanga defo ɲini kubenu ga mega sallini. Bon, alimami ni gono kunje jojo ɲeni. Sallen jigi batale vion. An xa gana yita Allah fare ma ɲana kundu, sallallahu alaihi wasallam. Bal Allah fare ɲimme da sappantilinŋonde na ɲekoye. Allah fare na ke ɲimme jati nanti ke ɲimme a na sallin timandini. Fa inna taswiyata sufuf min tamami salah. Aywa, sappanu ku telenŋonden de, ke ɲa gelli gelli sallen timmayen ŋa, sallen baraje ɲi mina ɲa ho timmanta xa maxa, ke na sappanu ku gana telenŋo. Yo, ke moxo bane ne yani, ɲa moxo hilli yani. Sappanu nan, an sappa ke ɲoro. O gana ta ɲoro, ke ŋore maniya, seren ta kane, o nta halle. Voilà, o nta kane, o nta halle. Ko o su ɲi miseri bane. Ken ni bane. Bon, a do tarasu, ken ni nan karime. Wala sere no sere la ɲini misire yi, a xa su siginten na lini bane kamma. Bon, an ga ɲini ken ta kane, ken ta halle. Yo, an ga ɲini bote ŋa xa naxa. Bon, ku hilli su, silama xunti na xa naxa hakilen toxo kusu wa di. Bon, i hilli su a murinten na sappa ɲa konnen di. A xa su ɲa lini bane yi, mais a xa gara hari karimi a xa lagisi, xa an ga ɲini ho a kane, ho a halle, ken sappa ma telenŋo. Awa, ke moxo bane ne, a xa su gana sigi lini bane xadi. Awa, sappa ŋa daga ɲa nanti, bote ŋa kitana xa do me naxa. A ri hadisi na, hadisi ke sahante ɲimi me ani nanti seytanu ŋa rono, wa silaminun cappanu naxa bira, naxa sali, naxa gara boton ŋa ra me naxa, a ga na ta boton tegene. Bon, ken bire kusunu huna dalilin giya. Yo, xo an ga la, silaminun po gabe erreur ɲana, yo, gina ro salli noxondi. Ewa, alimami na jo, a na xorti, a na salli, a na ɲi, ama Sappan korosi. Yo, o be ga yugonu ku ɲimme ga ŋo sana balla. Hada leme ngana ti ga telunga, ga telunga, leme mi gono wa kono. Yo ga, anda ko, anda ro salle noxondi. Ku be ga sikki halle, i ga na ti, i ga na hebe hutu ti hari i doro ke kambe ɲa ko an kari sapanga. Ayi. Yugo mi ga na an ga na ti na la to bakanga. Bon, ke mire ŋa, ken ta xawa. Bon, i wori ɲi me xa, limami ŋa na sikki bere, sikki ken sikki wucce noxondi. A ga tini, xa sapante, xa sapante, ho a xosana xortene alimami ɲime. Ta xa ro jali kite sa. Ke wase. Ke ne to an ga ŋo Cheikh Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala. A ti kun, soro binu ga kun xortene alimami ŋa ku wala halana mo, ti kun xawu yuɲe, ti sere ma kun terenga. Alimami na Alla farin sunna, a na ken pratiquer, amma kun coro terenga quoi. Yo, kunu ɲene wala ŋari ke garante be Alla ga ra Mali silaminun jarabi tayi, ke ŋa ni Haydara ŋa, Usman Madani Haydara. O de mu walla ka seti ko kamma, a ga wahabiyanu lakata. Awa, tinda sigi salle ŋa, awa, i sen bode, i kama dodo, i kere donde, i keta, ko bo to de la fo wakati be ta kuto. Hay, a ga na yi Alla farin sunna ɲa hikei. A ga hara Alla farin sunna laga na rakato, a ke magara wahabi na rakata, a na ga hara Alla farin sunna ɲa rakato. Awa, keme gabe, gabe, gabe na Haydaran kibarendi. Wala, soro binu ga tina dangani nanti ti, sere be ga ni Alla farin ɲime sunnan konne ɲini. I dalilun bay ku kundu ay. Aba keni wajibi ɲayi na sappa laga na telongondi wajibi ɲini. Sunna hetire wajibi ɲini. Parce que Alla faren ta, o ga na yogo ma so salle ɲimen ta timene. Salle ŋa na ga ta timene ti hibe ke ngole tana wajibi ŋa. Wajibi ɲini. Ke ŋa na girno ŋa ni, sikandi, a ga ne rere yayi, a ga sallanu maxa, i ga dabarini. Ke ga ni na, nan xorte alimami ŋa na sallen juna salli jiye ŋa. Sallen juna ɲa ho jiye, an suna ɲa ho vitesse ŋa. Yo, ke ta salli hana wo, laxasara wo, wuturo wo, hajiri wo. I na munda sallen juna ɲa vitesse ɲa yi. Yo, watini Alla ga na alimami be jarabi ti ku jamanda muni. Alimami ke menan kanu Alla yi. Sare ŋa ni kebe yi salli moxo ŋa na ke ɲa dabari. Bawni sallu ku ga na bona Alla ga man kota Alla nan ke ɲa daga tay. Sallu ku ga na timme. An ke ŋa alimami barajin po timanten kinne ŋa, wala ko ku barajin po timanten kinne. Xa salle ke ga na ɲa ga ma sorosu, a na halla ko ku barajin po timanten kinne, xa an ke ŋa alimami ke. An ke ŋa alimami ke na junubu ɲa xorno. To sere be ga na ŋa na kentu, maxa soro ku terenga de. Sallu ku ɲa ti silamaxu ŋa ra ri ti moxo be, sunna ŋa ra ko moxo be. Sunna ŋa ra kebe ko salle ŋa n xawana ɲa moxo be, a di taxandiya, salle go a de hono, ho a gilono, ho a walle na xaneni. A ga ɲa su ga ni salli ni salli moxo bane, est-ce que silamaxu ɲa a ri tini ke moxo la, ma ɲa a ri tini ke moxo di. Ken Alla fare sallallahu alaihi wasallam, i na sallu jate laga kunu ɲa yi. Salle be ga n xawa na n gilo, na n gilo ga yaga kaka. Ken ni fajirin calle, a do salli hana. Yo, xa fajirin ŋa gilo no dina ta salli hana ŋa. Xa kusu gillu ɲeni. Fajirin calle, soxoban calle, afwan, fajiri ke ni, awa, sunna ɲa yi, soxoban calle ɲa ni farda. Soxoba ke salle, sunna ŋa ni kebe a na n gilo wa, a gilo na moxo siri. Bon, ken ga na girino salle be ga walle na xane, nan ta ho gillu, nan ta ho depundi. Yo, hibe tana ga gilono, ken ni salli hana. Yo, o ti xa soxo on calle, ken ga gilono, nan ta salli hana ŋa. Yo, i hillani salli gillu. Kebe ga walle na xane ndi, ken ni soxo on calle. Soxo on calle ŋa le, a xaranŋe ŋa le na xane ɲa di. Bi ma nan ta salli gillu, nan ta salli depundi. Bon, salle be ga de hono, wuturo a do laxasara. Bon, sunna ni kiyayi. Ya, a wure heti nanti, bon, hara ga na hinu ŋa kundu, yo, xa Alla fare ɲi lagarni, waxati ni gonu goyi, hijunte go ga na sagate, maxa salle noxon, waxati goyi, a wa kun jate lagana. Ou bien hara ga ɲi salle be ga n xawa nan de ho yimme, yo, xa a wa hinu gonu jate lagana, a wa ken calle lagana giloni. Koy wuturo saso, o ga ra kono tu wuturo ndo, laxasara ni salli depun ɲa yi. Yo, xa ga na ɲi sata laxasaran calle ŋa sikara ɲi, soro be no ga ri misire no har sapa bane ma timme. An xa ga na ɲi misire ŋa de mo hakka. Salle leren xa kiɲa, alimami ŋa no ŋa ni. Bon, alimami ŋa na ta, a sigina rek hananu ku giloni, ma soro be no ga lele, mina gemu salle ŋa. Bon, Alla fare ɲi ku korosi nu ɲaana. Yaxa wure tu nanti a dumene ken xa kamma de, a ga xabana, a ga dumene ke be kamma ken ni ya na de hondi. Yo xa waxati ti waxati nu a ga na ŋari nanti musulahan cabu da sigina ke salle gilondi. A na gilondi. Ou bien sallu benu xa gillu ŋa ni, awa waxati gonu xa ŋa ni lonjuru ndo degu ŋa kitene, ewa, xoy noxondi. Xoy misali sasa wona ɲa, ewa, sere an ga kunda, a kunŋa, awa, sella ɲa sasa ga ta xa sallini, a ga jama ɲani. A kuna, a ga na salla, woti salla nan gilona. Salla nan gilo, a ga so ta dunno ngiri, ou bien kamme ngiri. Nanti a sunna ni fo na gilo, wotini ayi. Degu ŋa ɲa lo golle ni kendi, a do honi ke ta, a ga na salla nan salla, a ga na a toxo kuna ga daga. Manka, alimami ŋa misire ɲime noxondi. Aha, a ga sano kota sere go jaga biri po, a ko santa kenu, a xiti. Bon, soron gonto sallen kutunu nan kipay. Bon, keni lonjuru ɲa, ke xiti kita hanke kuta ho wadi, an ga na kenga hatajini isaafu ŋa, koy na ambulance nkira likatay. A bata soro na ina ɲaɲa tay, in kipay. Alimami nan xawane ken cale, xa ga na soro ga kite, i giri sallen kutu, i ga ra, i ga kipay. Keni ke, xa sere ga ma dabari ke. Alimami ɲime ga tunante sere ma dabari. An xawane ken cale, de honde, har ga na salle gille ɲagane. Ou bien xa toronga lemine go a wuni ma maxa salle noxondi. Yaxaru gere ga salle, har menga maxa. A wuna wunu, lemine nda salla non so sogula. I konto horma su kitana lemine mu xanne maxa. Bon, kendi me xabara, lemine ngana ga salle noxondi, salle be ga xabana ngilo, anda ken noxondi. Bon, o tini a ku kiteti lonjuru ndo maslahanu jabuda. Yo, xa alimami nan kusa danya keta différence me anta kitina alimami ncallendi, a sali hana da Alla ga sara da wuturange ɲimen ta ti sunna ɲimberi, hibi ga xabana ngilo. Anta kintu. Bon, keni erreur ya gara kita alimami mbangenga. Yo xa digamen ga ro kebe ken ni ya, ku binu ga salli alimami palle, badan na ɲini ya dogon na ngabada alimami batinga, an calle na ngila sa, an calle, kata nga tan calle na ngila, i to na, o na ɲa sunna ngara ko moxo me, xima to na ɲa ga lingan ken na moxo me. Donc, xa ma ga taxana dina ɲaga ɲonki linŋu ŋa. Sunna ndi salli hana ngilono wa. Sunna ndi soxuban calle ngilono wa. Sunna ndi saxon calle ŋalle na xane ɲedi. Sunna ndi laxa sarando wuturo, ku di hono wa. Yo xa na kusa ɲa keta dogo ɲa na do alimami batenga ta cu, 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 a xa salle na ngila sa xa gama ɲa honne yo ha, soro haju ngame na soro maxa. Ina ko sere ga hadise be tu nanti ti aba, إذا صلى أحدكم بالناس فليخفف، فإن فيهم الصغير والكبير، أيوة، والضعيف والمريض، فإذا صلى وحده فليفعل كيف يشاء، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Ti Alla faren ti sere be ga na salli ti soronŋa. An ga na a ba ɲa alimami ŋa soro na ŋa ni, tan na salle gede, tan na an na nondi. Ti parce que ho tugunu ŋa sallendi, a ba xirsi xaso ŋa di, a ba sere lampunto ŋa di, a ba watunto ŋa di. Ka kita ɲime bane ga na salli. Tagali ŋa na moxo be na dabari. Ho gabe xo sene daga na lapi ke hadise ay de, i daga na jongi ke hadise ke, ke ani dalili ŋa ke ta har ke be me ga na sunna ŋa ne ta ke mbono ni ti ke hadise. O ti ayi. Ke hadisi na do kanga, ken ni ya hibe ga na ɲi a ga jidi sariyan kallen kamma. Digame na do ke de. Il faut que wona ke digame famu. Ke no kuna famu. Sere be salli giloye ŋa na daga jidi sariyan kallen kamma. Aha. Digame na do ke. Salle be ga n xawa na gilo, Alla fare ga ta ɲu humbino garanga, waxatu no kame a yanu, tanu mino a yanu. Ya ga sere be ga tina bagara mu maɲa ngani, ya hajini jalene, hijibu karagi. Ke sere n kamma, wona ro koy. Yo ga na kusanta ɲa ke ta hari ke be gani sere ŋa ke ta na kusanta na sere ke me a burugu bakano ngani ti, awa ta Alla fare ɲi me ta gana sare ti soro ŋa tan na soro jate laga. Sariyan jaate ŋa na kebe de, ken ni ya giloye be ga jidini salle ŋa. Ina ro kenye. Aba sere be ga na dabara mo hora mun te dabara de, i tana soro ɲa jaate laga. An ga na ŋari nanti soro be ŋa balali manan ka ko ŋa kiteni di. A sawaru ŋa kiteni da lingi dangani. A ga kenye ba nan ta ho bono ni na gayi. Basu nta tay, a ga ra salle ngilondini. Yo ga, a ga xoni nta toxadi xoni na gilondi na gilondi ma salle ɲime waxati ŋa daga bugu na ɲa ko na salle noxoni, ken xoni nta gemme. Yo, kundu ɲani, silaminu hakilun toxo kudi. Yo, a ga an gaba lenki lenki. Misidi noxo mankanŋe ho ha ho. Awa ga gira kono mo korti ke, i na korti alimami ŋa, i na korti salle ŋa na gilo. Awa, i na korti sapatire, ke su korti, korti, Alla farra ko na ta العجلة من الشيطان. O ga giri ku defo sigi benu kono. A ga na no misidi noxo sapanta tele wono. Korti ɲani ke ŋa. Alimami nta dugini, korti ɲani ke ŋa. O nda ro salle no nan calle na ngila, calle na ngila, su korti. Axa ga dugutana, axa ga wuruni kata kube, dunan xabaru ga, ay gono daga taxu masala ra kunya hatte minun do he, gol haju tara susun ti ma ga taxu kun taxu dingiran way. Yo, ken biren ŋa watini, silami nan kanu Allahu tabaraka taala, an nan giri kamana soron calu lagani birti barta. Bawni gono gano ngana ngani i xati gan kanne lagani misire noxoni koy. Ou bien an na i go xani ta sa gani ta. Bon, jama ke be su ga misire noxoni, har kubinu ga kanna ka ke, a ke ngari gara kam ga ta kute jo, tongu ɲani de, andi ga be ke tongu ɲani de. Hawa hala kote ke be ga honde mi, awa min toxo tirni, huna le ɲegenne. A na duguta ke ŋa ro sere gona daga me ŋari, salle ke ma dangi 5 minutes, a ro sere gona daga 20 minutes ya sigi, tigu ŋa masala ŋa go ya me ŋa la, wallahi ŋa ŋa la ɲaxendi. A na xorti alimami ŋa ta salle nan gila, 5 minutes a konto sabarni. Ken salam alaikum na wara do woni kiten kidime, ini ki kitulo me kitu ne daga sigi. Misire ke me kuru noxo ɲani de. Wallahi Allah ta xoni ni ko ira 20 minutes na sigi i ga sehenga. Axa ga giri doxono alimami ŋa misire noxo ti ta salle nan gila. A ke xa salle ma dangi 10 minutes. Ba kila moni ko yonki lungu ɲani ta. Yo, ken ɲani sere be ga kuman kanŋu girni misire noxo nan da daga na ko nanti wallahi an kursi nan ni Allah. Allah gan xawa nan batiti ke moxo be yi, xara soro ŋari ni xallen dabari. Xara soro ŋari ni xallen dabari. Mais xan ken daɲana daima nan ke lakke, an ke ɲan kamana man kayin kere misire noxo ni ta. Misire horoma ɲana da, Allah kaɲani. Fo ka Allah ndore i kan noxondi ya. Mankanŋe maxa kare misire noxondi. Allah fare ti to maxa mankanŋo ɲa misire noxondi. Ka ha maxa wutuno. Hatta turunto no lemina bucuni ti maxa daga misire noxondi. Ke su mana ni maniya. Misire ke horoma nan tangara ŋani. Yo, ay gono ga ala halani ke jukuni ke ay. Alimami lele mankanŋe. Sapantele ŋo wucce mana sabarun da maxa doxo. Alimami ŋana salle ngileni doxo. Hari leri canje doxo. Ken ta xawa. Yo, inshallah, wa sikire. Kotarin tondi, inshallah. Aba woni le jokinu de ke wala halaqe. Yo, erro menu ga salle noxondi. Yo, Allah gana woni ne mor jaga ɲa ho, ado o kursi ndenga ɲa kubenu kamma. Yo, mo gari kata so bana bane. Aba kebe ga mugi walla ɲa gana, gana sawaba ŋa, Allah gana fame na golle nono daga da. Aba kebe ga ɲa hutu nenga. Kengiro ku mero shaytan, wallahu tabaraka wa taala ɲa gana, a gana junubu ɲa boda ga maxa. هذا وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.